Hosea myihtoi wa gaw tsun nga, nye amyu ni gaw da, chye chyang ai myit kata ai majaw, shamyit kau ai hkrum masai. Ya anhte hpe shamyit ai gaw, a baw a majaw dai. Chye chyang ai myit kata ai, rai nga ai. Chye chyang ai ni a kadai lu shamyit ai, n re ai. Dai lu shamyit ai. Ya, oi, shi gaw, chye chyang ai lam nang gang kau ai majaw, gang kau ai majaw nang laika n hti hpe tsun ai. Chye chyang ai mung ndai hpe nang n hka ja, anhte n hka ja jang gaw, a baw byin a ta nga yang e, ye, ngai nang hpe gang kau nna, nang nye a hkinjawng tai lu na n rai. Ningbaw ningla shara gaw n tai mat wa ai, rai tsun ai. Ai, sang lang ai. Tinang gaw ndai chye chyang ai hpe n la jang gaw, nang ningbaw ningla gaw gara hku n mai la? Ndai n mai la ai, ndai gaw, nga gaw, natural resources gaw grai law ai, hpa she n dang ni. Economy gaw, shi gaw Stone Age nlung hte, i, sun chye, ba chye galaw, ya de shara gaw, hpakan gaw, sut hte seng na wa htum nga majaw, lungseng hpe rai hka ja. Lungseng hpe hka ja yu shaloi gaw, lungseng gaw, dai mat wa sai shaning 5000 kaw na shinggyim masha ni la sai. Dai gaw, ningwa shang hkawk, i, a jaw ai gaw hte, shi gaw nlung ja jang e, dai hte lang nga. Dai hku lang rai nna, katsi mung katsi pyaw ai ni ngai nga yan lang yu ai. Ngu dat ai rai n chye ai. Ai, lang pyaw ai jang e, gawng mi gawng mi nga gaw, nta hkan shadum wa ye. Nta hkan ala aba BCE dai gaw tai wa. Dai kaw na she, 14th century ram re gaw, Miwa la langai mi Jinghpaw mung de manga sa ga ai, lawze de. Ram nna, nta wa lam gaw she, ai, lawze na daw htaw ai e, dai gaw n kyeng daw nga ni, balance byin hkra ngu na, nlung langai hta na mara ai, Miwa mung de du ma. Dai Miwa mung kaw du shaloi she, dai wa lu seng rai taw, dai kaw na Jinghpaw mung de jinghkyen sa mat wa, dai mahkan e. Miwa kumpani tup yet tsun ai dai rai sa. Anhte na lungseng gaw Jadeite nga ma ai, amyu za e. Miwa kaw hku gaw Nephite nga ma ai. Anhte na lungseng hpe gaw, ye, dai ram ma ni a tsun yu dai rai sa, anhte gaw hku ai, n hkram ai lam n chye. Masha ni gaw, tinang a mungdan gaw Karai Kasang hpa baw jaw da, dai a lam yawng chye. Israel kaw sa jang gaw, Israel na magam bungli gaw souvenir, ye, hkayi dawa lu ngan re majaw, ndai, shanhte a lamu ga gaw Holy Land re nga yang ai, nlung mung manu dan ai, zaibru mung manu dan ai, zaibru kaw pyi gaw e, palin kaw bang la nna Holy Land, dai hte shani taw ai. Ya anhte gaw lungseng pru da nga, lungseng kasa lam hta tsun yang nga, tinang hpe bai mau, o dai hku yin nga, e. Dai majaw, tinang gaw Karai Kasang jaw da hpe anhte gaw chye ga. Ye. Israel gaw hka pyi du cha nga, ye, Jordan hka na. Masha gaw ayu bai nga, ye, anhte Yesu hpe grai mu shadan jang ai. Ye. Wu sau ni, hpa ni nga, mai wa mi shadu hpe, ye, machyi mabaw gaw galaw lam jang ai. Tsun mayu gaw, natural resources ni gaw, nri ni, ye, nhki ni, dusat dumyeng ni hpe galun sha, dip sha rai nna ye, depending on forest, nam na product hpe anhte gaw lang hkrat wa, ye. Hpa majaw hpri ni, copper, lead, maju, pala, ye, ndai gaw e n pru shi ai. Ndai hpe anhte ni ndai hku lai wa sai, ye. Ndai lai mat wa sai. Ndai gaw shinggyim masha ni, kadai mung ndai hku lai mat wa ra. Nambat lahkawng madang du mat ai shaloi gaw, shi gaw ndai hpe feudal age nga tsun ma. Feudal age ngu gaw medieval old fashion prat ai. Ndai gaw, ndai prat gaw aten du mat ai shaloi gaw, hpa baw ni byin wa da nga yang e, Nye na hku sha re ai. Medieval Fashion Age, Fashion Age du mat wa ai. Shi gaw agriculture hpe chye galaw wa ai. Hkai lu hkai sha hpe shi gaw chye wa ai. Du sat du meyang ni hpe chye galaw sha wa ai. Ndai na htu ai, hkaw na shawt ai, bai na she trading ngu ai, gumra daw htaw ai ni e, anhte chye galaw sha wa ai. Shara hpe shara hkai n mai ni hpe htaw sa ai, aja chye lang wa ai, gumhpraw ni chye lang wa ai. Natural resources gaw, natural resources dai hku ma wa gaw mi mi de. Chye na sai, shinggyim masha mungkan kaw sa nga sai kaw na dai hku ye. Dai kaw na she, nambat masum gaw Castle Age ngu ai. Castle Age ngu gaw du mat wa. Anhte ndai gaw du mat wa shaloi gaw, ndai na lachyum wa gaw da, traditional society nga ma ai. Traditional society ngu ai gaw, htunghking lailen hte naw pra ai amyu. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw, ndai madang gaw du nga sai. Htunghking lailen hte naw sak hkrung ai amyu. Ndai amyu kaw pra ai amyu masha ni hpe yu yu ai shaloi, ga zawn ga la law, olele, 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 woi, ye, dum jai, pyaw jai, htunghking lailen ni, mayu dama, nhku kanau, nhku mara, anhte gaw shan hpraw la ni zawn n mai shi ai, htai ni zawn anhte n mai shi ai, ye, num la yang mung process grai naw galu ai, yaw, ya na, ye, kalap kaw sa na, nga ye nang, ndai lighting npu gaw, I love you, I love you nga na, kalang ta mai la gaw, anhte gaw n mai shi ai. Dai gaw anhte na prat n rai shi, masha ni gaw mai sai. Shan hpraw ni dai re, num la jang kalap kaw na nga chye la. Ya I love you nga ya ngu byin. Anhte gaw nang e ngai tsawra ai yaw nga. Nsa wa naw shu. Ngu se gut hkai la shu, naw wa hpyi na. Ngu e wa e, process gaw na na. Dai gaw hpu ja ni gara hku naw di na ngu ai. Kat! Ndai wa e. Grai naw galu ai, ye, ndai hpe traditional society nga ma ai. Chye na sai ye? Chyeju hte ya ndai traditional society nga ndai Castle Age ndai gaw, anhte gaw Christianity rai sai, ye. Hkalup hpung nga yang hkalup hpung, Catholic nga Catholic, nkau mi Buddha ni naw nga na, ye. Rai sai, political gaw anhte gaw, ye, ndai Jinghpaw ni hpe sha ngu n rai, Castle Age gaw du nga sai amyu masha ni gaw, shi gaw university n lu shi ai. Hpaji hte seng na university n nga shi ai, ye, research work ni n nga shi ai. Sorry, nang gaw she, ya she hpang wa na matu hkyen taw nga, ye, documentary ni n chye galaw shi ai. Ye, college, university ni ya she mai ja yang gaw hpaw wa. Economy gaw, gumhpraw hpe ya she anhte chye lang wa, Kachin 6 la nga, dai majaw, ga seng hpaw yang shata ku, wora gumying lawng shata ku, galoi mung n re ai, dai majaw, amyen mauhpa ni anhte Kachin 6 la, hpa majaw anhte gaw dai baw myit n dang shi. Natural resources very rich, but people are very poor due to lack of technician education. Ndai traditional society gaw poi law nna matsan, manau hpaw poi, manau pat poi, nta hpaw poi, nta hpe pat poi. Poi law nna gumhpraw dai gaw yawng ayai kau, ayai kau na, makau na, sam ni, gala ni, yawng dai gaw chyum mat ma. Dai gaw society hpe tsun. Ndai gaw anhte amyu rai sai. Ye. Ram gaw, ndai gaw Castle Age ngu ai gaw nga ai ni gaw, natural resources gaw grai lu na, tinang n lu madu ai. Gara hku n chye di law, mawa ni, mawtaw pa pa law hte sa ma, yawng htaw mat wa i, dem galaw da, myi za mung, tinang na shara kaw n jahkrat ai wa, myi za hpe gaw htaw mawa de hpai mat wa, myi za aga pyi n ngam masha ni civilization tsaw ai ni gaw, dai hku ni, ndai prat naw byin taw nga ai re ai. Shi gaw, dai physics, chemistry, education n nga ai majaw, grai naw dang sha kadaw, hpa mung bai n chye kadaw, masha ni colony galaw hpe hkam na ra taw ai tsun ai, Russia hkrum ai, hpyen yen yen ai, nang hkan ai, hpawng koi ra ai, ndai ni anhte byin taw nga ai re ai. Anhte dam galaw ni yu dat lu. Lungseng ni, ndai anhte na mare kaw hkum shadu, Yangon kaw kun, Mawa kaw kun hte n rai na, yu, ning rai ya, lungseng gaw yaw grai hkyak ai gaw, Mawa ni gaw 2018, 18 da law, 2008 kaw na, shanhte na Olympic kaw e, lungseng n gang galaw sai yaw. Ye, nang gaw na, soi ju mali, shwi dazik, hpa dazik nga gaw rai na, lungseng ni fight n lung hte galaw mat sai. Anhte gaw lungseng galaw ai nga jang e, anhte gaw nlung hpe nang hkan tam. Masha ni nlung gun lungseng galaw ngu gaw ya na, ya de shara, koi mi gaw hpaji jaw da. Ndai lungseng bungli gaw, shi gaw mineral re ai majaw, shi gaw, anhte gaw nlung tam ai, Jinghpaw ni a na nlung tam ai ngu ai gaw, dai nlung tawng hpe nan sa tam ai, nhkun htawk ai, nhkun htawk na e, lu na kun, n lu na kun, n chye, n de shang su. Not sure. Anhte gaw major hte minor chye garan ra. Major gaw hpa, minor gaw hpa, e, masha ni nlung htu ai ngu gaw, nlung hpe mahtang minor galaw gaw, major gaw nta wang ni, e, ndai yi ni, hpa ni, zun yu gaw ndai wang dut sha ai ni, dai gaw kaga ni gaw, dai kaw na nye ai hpe, kachyi hpe she nlung hpe dut mali galaw. Anhte gaw nhtang hku, anhte gaw nlung sa htu hpe she hkawng ma htawk ai hte moi mat wa, ja nhkun sa htu dai gaw, arang gaw sen hkying kaba hku, baffle mung mari gaw, hpa mung mari gaw, dai gaw baffle gaw roi hten ai hte technician n nga na, nam gaw, dai gaw, dan ji ni de na, dai gaw tawn kau ra ai, dai gaw sen hkying kaba hku la. Jaw wa na, gaya, nlung n du shi, lung hkan n du shi. Ai, shada, su du ai, yawng ma ma su du, ori, hkaya, nta, wang hpa baw nga. Yangon na nta, dut ai, dut ngu sai, dut tai dut. Minyu na nta ma dut. Tang, Mandalay na nta ma dut. Dai dut ai mahkra rai sa, na gaw, htawk, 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 htawk. Jang hpun ni htawk hpa naw, dai gaw, moi mat wa. Minor hte major n chye garan. Dai majaw, lungseng lu ai hte anhte gaw hten e pyawm ra. Lungseng lu ai hte anhte gaw hpa baw di ra. I, masha ni myu de galaw sha gaw, arang company ni amyu myu hpan ni hpe anhte gaw hpaw kau ra. Dai na gumhpraw kye ai hte nang de bai galaw ra. Ya anhte gaw dai nte sha hpe she rup. Ya anhte na nlung bungli mung wa kaw da na, nye mase ni la sa wa ai nlung hpe she. Dai gaw dat mi nan nna, i, dut mari de ai. Tawk ai lam mung n nga, ret ai lam mung n nga, mi ai ni dai hku n re ai kaga ni gaw, i, shi gaw nlung n lu ta, dut mari lu ai. Hkung tsat i, ret ai hkung tsat hpaw na, ndai jak hpaw da na, sudu ni sa ret, sa ret, dai gaw ret na, asan re ai, myit tsat na wa ai wa. Dai ni, dai nlung dai ni gaw, dai gaw ngam da, ngam da, ngam da, hpang e nlung taw sa, nlung taw wa sai mi e, moi na ten gaw, n kaja dik ai nlung ni gaw, kai ya gaw, i, awk chawk ni du hkra yawng la sa. Oh, Middle East hkan e lungseng hpa rai tim la, shi gaw dai raw nta nga ai, katsi ai le. Nang ndai wa nang dai baw nta nga ai. Dai jang she, hpa byin mat wa ta? Anhte dai gaw yawng, i dai gaw anhte sum gaw. Hpa majaw, i, ndai hpe anhte ma n dang shi dai hku byin ai. Anhte na prat hpe tsun nga ai. Ga, nang e, ndai htu hkawk kaw wa nang, ya gaw shani shagu anhte a masha si lawm ai. Ya hte shani ngai e, hte yaw na e si hku lawm ga, la langai mi wa e, ndung man e a hpung na si taw ai. Tsan yen law, mawdaw gaw yu, taya ni gaw, machyi hta yang, taya npu hkan hte kanip hkawm sa masha ni. Di tawng gu mawng pyu ai ma, pyu ai ma, dai hte. Ya, ndai hku ni di kaw na hka ni gaw kaba, natural ni gaw bai pawt na bat raw jinghkyen lam wan wa yawng, nta ni yawng e kashin shama gaw e dai zawn dai. Kai, hpun ni mung yu dat yu, ra hku gaw. Yawng nan gaw, yawng hkaw sha mat wa, ya gaw ning rai n nga san we. Kahtet hte kahtet myit chana gaw, kahtet hte kahtet, dai hpe tsun taw nga ya. Anhte maigan kaw du nga ai, ya anhte gaw hpaji hkum ai masha ni gaw, i sa sharin la ai. Anhte n hkye yang e, anhte a mare hpe wa hkye na gaw, kaw nga ai ni hpaji n dep, shinggan kaw na he anhte mai sa. Dai majaw anhte majoi n galaw ai. Bungli galaw galaw, rai timung, ndai hkaja gaw nga ma gaw, ya anhte gaw yak jang hpe bungli sha ma mat wa ai. Vietnam ni dai hku n re, Vietnam ni gaw du ai hte jawng ngu ndai option galoi mat taw. Ndai, shanhte gaw dai jawng lung kaw na he, boi lu ai hte status gaw tsaw sai gaw. Dai gaw gaw, shanhpawt ni e du hkra, yam sha du hkra, dai hku re. Anhte gaw maigan du ai hte, kan ni ra hku na, npa ra ai, ra nhpaw ra hku sa na, pra dai gaw na e, ngwi gawng poi. Ngu ai. Ya gaw pra tup naw na ya, dai majaw dai hpe, dai hpa shagut ai. Dai hpe anhte, ga yang, Global Witness ni, Global Witness ni galaw da yaw, nang, laning ni kaw sha yaw, mungdan na, mungkan, Myen mungdan na GDP, ye, ngun ngwi kaw, 50 ya, 50 percent. Nang, gade ga, US dollar 31 billion. Laning ni kaw sha, anhte lung seng hpun na lu yaw. Ndai pyi gaw, tara sha n jep ai n rai yaw, oh, mawa border kaw sa jep shalai, dai dai kaw sa la ai. Ye, Global Witness, England kaw na NGO group ni, ye, ndai organization ni, sawk sagawn da ai. Ndai 31 billion ngu ai ndai gaw, Singapore na NUS zawn re gaw university mali manga hku mai kap ai. Anhte na matu pyeng ni ma n lawm ai, anhte ni rai jam jau ma. Dai hpe tsun ai, anhte gaw ning re kadai n chye mat wa i, Global Witness ni na maka shanhte sawk sagawn da ya ai, n galaw. Ndai gaw anhte a law law se hkrat sum taw nga lam ni re ai, tsun dan mayu ai. Kai, masha gaw nambat mali du wa jang e, hpa da nga ya. Nambat mali du jang gaw, shi gaw Empire Age ngu du mat wa sai. Shi a lachyum gaw precondition to take off. Shi gaw mungkan kaw nga ai hpaji chye wa, kum wa, kyang wa majaw, loi pyen yu wa magang kaw pyen. Ndai hku byin mat wa shaloi rai, kaw tai mat wa da yang e, shi gaw Myen amyu ni gaw ndai kaw du taw sai. Shi gaw university ni jahkrit mat wa sai, ye, research ni, research paper ni dang mat wa sai. Anhte gaw mai sau hpe, mai sau hpe hkrit ai amyu naw byin. Prat kaw e anhte ni Byin yu sai nga jang, mai sau hpe dang kau ra ai. Ya mi ni anhte hpe jahkrit sha u, mai sau re. Kai, ngai ma, yung la hpe, ma, sai la htu san. Ha? Nga hte, mai sau nga hte, jahku gari bang mat gaw. Laika n hti hkaw, hkumhkrang gaw grai tsawm hta rai wa ai. Ndai, dai wa nanhte tsun dan da ra. Ndai, shakya hpaji grai chye. Ye, Kepyawng, Korea style, Minda style. Hpawng dat yu, mai shi yu, amyu, jahkyeng yu, jahpaw yu, shachyit yu, ye, ahtoi bai di dat yu. Rai byin. Rai byin ni dai hku ni rai. Nshe kyang ya, ye gaw rai ka bu hpa. Modo du du de gaw hti. Hti. Knowledge hpe tsun ni. Anhte gaw, wa nshi hpe ne wi lup shi ne. Laika hti, gai lagun.